Makai geutanyoe uroe nyoe, cara tapiléh peumimpin nyoe takalon toh nyang paleng göt. Ijaweueb lé ureuëng, "Teungku, uroe nyoe hana lé nyang paleng göt. Piléh nyang paleng kureueng brok." Neukalon keunoe mangat teuh. Di saat meusapat bui ngon kaméng, piléh kaméng. Muphom? Meusapat bui ngon asèe, piléh asèe. Sabab bui leubeh reuloh. Meusapat bui ngon bui, piléh bui putéh. Bui putéh, sabab bui na dua macam. Na bui putéh, na bui itam. Meusapat bui ngon bui, piléh bui putéh. Man meusapat bui itam ngon bui itam, piléh bui nyang seuréng imaén i gampông. Bék seuréng imaén lam uteuen, watée trok watée meumiléh sagai treun keunoe u gampông. Moho. Moho peue han moho talôn peugah nyan. Di saat meusapat göt ngon brok, piléh nyang göt. Ban cit lôn peugah haba malam nyoe. Lôn peugah haba ubé-bé nyang na iéleumé bak lôn. Ék neudeungoe, alhamdulillah. Han ék neudeungoe, teuseurah anda lah. Ék neudeungoe neuduek beuseungab, jan nyang kutreun lôn neuwoe droeneuh. Han ék neudeungoe, neucok silop, neubeurangkat, neubeudôh, neujak woe. Meuseu na ureuëng dua droe jih ikeue, ateueh nama gohlom trok watée treun, dua droe kupeugah haba. Ipeugah panitia, ka paloe, ka meuramah malam nyoe. Nyoe ka teulaih tajak ngieng teungku. Kadang soe yue jak ngieng. Keu hana soe yue jak ngieng? Kon hana ilôn kujak tiek undangan lagée Safari Ramadan neuundang lôn dakwah sigoe. Keu hana ka? Ha, beurati gata ya soe droeneuh bak neuundang, beugata ya soe neuh bak neudeungoe. Sabab meunoe, aduen meutuwah, ulée geutanyoe macam-macam. Ateueh nama hana paih ngon ulée gobnyan, nyan hana paih ureuëng. Maka sigohlom teulah neuh bak neuduek inoe, sigohlom treb neuduek, leubeh göt meunyoe tujuan hana beutôi, göt neubeurangkat jak woe. Nah, ban duek-duek di rumoh, leubeh manfaat. Neuéh bak awai, bagah jaga singoh suboh, meuteumé seumayang suboh, manfaat ubé raya. Keutimbang neujak duek inoe, neudeungoe han ék, neupuseng keunoe, neupuseng keudeh, nyan rugoe nyang cukôp rayeuk. Ka. Beurati tema geutanyoe nibak malam nyoe adalah peuingat uroe lahé Nabi. Keupeue tapeuingat uroe lahé Nabi? Mangat teuingat teuh keu Rasulullah. Man meunyo hana tapeuingat uroe lahé Nabi, han teuingat teuh keu Rasulullah, teuingat. Teutapi teuingat nyan treb-treb sigoe. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, ngon seubab tapeurayeuk uroe lahé Nabi geutanyoe meutamah keumuliaan. Nyang keubiet buet mi meutuwah abu nyang beubahgia, ngon wab tapeurayeuk uroe lahé Nabi, seucara lahé memang tapeurayeuk uroe lahé Nabi, nyang seucara teuseumbunyi tanyoe teungoh tapeurayeuk droe teuh. Pakon meunan lôn peugah? Neutuléh di dalam kitab Imam As-Suyuti. Na sidroe ulama neukheun meunoe, "Fala in madahtu Muhammadan bi qasidati, falaqad mudihat qasidati bi Muhammadin." Andai kata lôn pujoe Rasulullah deungon syair-syair lôn, maka seucara tidak langsung kon lôn nyang pujoe Rasulullah ngon syair lôn, teutapi syair lôn bisa teupuji ngon seubab lôn pujoe Rasulullah. Meunan cit geutanyoe nibak malam nyoe, seucara langsong memang geutanyoe teungoh tapeurayeuk uroe lahé Nabi mi meutuwah, teutapi seucara tidak langsong geutanyoe nyoe teungoh tapeurayeuk droe teuh dikeue Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teungoh tamita keumuliaan untuk tanampakkan keumuliaan nyan singoh uroe akhirat, di saat uroe nyang cukôp haru-hara, nyang hana pat talakée bantu seulaén daripada bantuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berbicara teuntang lahé Nabi Muhammad, jauh-jauh hari sigohlom lahé Nabi ateueh peurmukaan dunia, maka dunia bak watée nyan dalam keuadaan jahiliyah. Jahiliyah nyan watée geukheun jahiliyah kon bangai han teupeue sapeue, kon. Watée geukheun jahiliyah nyan kon bangai han teuoh mita péng, kon. Watée geukheun jahiliyah nyan kon bangai han iteuoh rayu ureuëng inong, kon. Nyang geukheun jahiliyah adalah awaknyan hana dituri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka meunyoe uroe nyoe na ureuëng nyang hana turi Allah, hana jiôh ureuëng nyan ngon keuhidupan jahiliyah. Bék tabayang lé geutanyoe watée geukheun jahiliyah nyan bangai that-that aju. Lagée udeb suku mante lam glé klek-klok, kon. Jahiliyah itu tahu tentang perpolitikan. Awaknyan iteuoh politik. Jahiliyah nyan na keuhidupan sosial. Jahiliyah nyan carông di dalam keuhidupan teuntang ekonomi. Jahiliyah nyan juga carông di dalam keuhidupan di dalam segi budaya. Kon beumakna awaknyan hana jiteupeue sapeue. Jahiliyah na politik mi meutuwah. Politik jahiliyah nan teuoh. Politik jahiliyah adalah menindas manusia-manusia yang hina dan memuliakan manusia-manusia yang mulia. Maka meunyoe teukeudi uroe nyoe na politik nyang hina-hina laju, nyang gasien-gasien laju, nyang kaya-kaya laju, peumeurintah menzalimi rakyat, rakyat merasa terzalimi, sehingga hana pat dimeungadu lé rakyat karena peumeurintah nyang zalim, maka politik seumacam nyan tak jauh beda deungon politik jahiliyah awai. Han, nyoe tanyoe teungoh masa thon politik. Teungoh masa piléh-piléh. Piléh bupati, piléh peue lom, piléh gubernur, piléh presiden ka lheueh. Nyoe teungoh masa piléh bupati, piléh gubernur, piléh wakil baroesa ka lheueh, wakil rakyat. Maka di dalam geutanyoe berpolitik, Teungku meutuwah, di dalam geutanyoe meumiléh, nyoe bék tajadikan patokan lagée patokan awak jahiliyah awai. Kiban awak jahiliyah awai? Nyang hina teutap akan dihina, nyang mulia teutap akan dimuliakan. Maka droeneuh beucarông bacut, bék gara-gara na peumilihan ukeue karu saré keudroe-droe neuh. Peumilihan 5 thon sigoe. Piléh gubernur 5 thon sigoe. Piléh bupati 5 thon sigoe. Piléh presiden 5 thon sigoe. Itanyoe lheueh tapiléh awaknyan, awaknyan watée tapiléh impake lheueh ka jeuet dimeu-uem keudroe. Óh watée ka jeuet ka iduek bak kurusi nyan dimeuwa-wa keudroe. Itanyoe nyang duek yup meupake sampoe han meujak-jak watée maté. Na nyang trok tingkat nyan. Nyang kubu blah déh, peutheun kubu droe, kubu blah noe, peutheun kubu droe, nyang rot déh, kheun keu noe, nyang rot noe, kheun keu déh, nyang blah déh, peugah hana paih blah noe, nyang blah noe, peugah hana paih blah déh. Nyang paih soe cit? Meusaboh tan paih. Na nyang meupake adoe ngon aduen. Adoe dukung A, aduen dukung B, ikheun lé adoe bak aduen, "Meunyoe maté ma kah, han kujak kée, meunyoe maté ma kée, bék kajak kah." Hana teuingat saboh ma dua. Hana teuingat nyan. Ma jih ngon ma adoe saboh. Saboh ayah dua. Gara-gara bak peutheun peureuté, bicah peureuté lam rumoh tangga, gara-gara bak peutheun peureuté, bicah peureuté dalam keukeuluwargaan dalam gampông. Maka mi meutuwah, abu nyang beubahgia, beucarông-carông lé geutanyoe. Sabab meunoe, meunyoe gohlom jeuet, dumpue peugah, "Nyoe neupatéh haba lôn. Ha? Nyoe neupiléh lôn, nyoe ukeue akan tapeugöt nyoe meulasah nyoe beulagak tapeugöt. Nyoe dak pageue-pageue ngon méuh tapeugöt." Nyan tan. Hana. Nyoe aspal ngon perak tapeugöt. Nyang yatim-yatim nyoe akan tabiayai udeb. Nyang janda-janda nyoe akan tapeuseujahteura udeb. Nyan hana. Teukeudi na pih, teukeudi na. Jareueng that-that. Sabab hana ureuëng nyang jak ék keu peumimpin jak peugah peubrok nanggroe, hana. Maka watée ipeugah peugét nanggroe, nyoe droeneuh bék teutipu that. Masalah piléh-piléh laju. Sabab watée ipeugah meunoe, "Nyoe neupiléh lôn nyoe akan tapeuseujahteura rakyat." Memang meunan cara peugah. Ka mungken, "Nyoe neupiléh lôn akan tapeuhanco nanggroe." Nyan cit dari phon laju han tapiléh. Nyo kan? Lheueh nyan peugét nanggroe nyoe hana mangat, Teungku meutuwah. Nyoe meunyoe na timséh lam kawan ci, ci buka pinyueng beu. Peugét nanggroe kon lagée peugét timphan. Peugét timphan mita u, mita tupông, mita minyeuk, balot-balot, tagun jeuet keu timphan. Peugét nanggroe kon lagée nyan. Nanggroe na konsep, na konsep Islam. Han akan maju nanggroe meunyoe kon ngon konsep Islam. Maka geutanyoe uroe nyoe, cara tapiléh peumimpin nyoe takalon toh nyang paleng gét. Ijaweueb lé ureuëng, "Teungku, uroe nyoe hana lé nyang paleng gét. Piléh nyang paleng kureueng brok." Neukalon keunoe mangat toh. Di saat meusapat bui ngon kaméng, piléh kaméng. Muphom? Meusapat bui ngon asée, piléh asée. Sabab bui leubeh reuloh. Meusapat bui ngon bui, piléh bui putéh. Bui putéh, sabab bui na dua macam. Na bui putéh, na bui itam. Meusapat bui ngon bui, piléh bui putéh. Man meusapat bui itam ngon bui itam, piléh bui nyang seuréng imaén i gampông. Bék seuréng imaén lam uteuen, watée trok watée meumiléh sagai treun keunoe gampông. Moho. Moho peue han moho talôn peugah nyan. Di saat meusapat gét ngon brok, piléh nyang gét. Nyoe kon kampanye nyoe. Piléh peumimpin fardu. Wajéb piléh peumimpin, bahagian daripada agama, maka lôn peugah, meusapat gét ngon brok, gét ngon gét, piléh nyang leubeh gét. Meusapat brok ngon gét, piléh nyang gét. Meusapat brok ngon brok, piléh nyang ubit brok. Nyang paleng ubit brok, meuseue. Si A nyoe item gadôh péng rakyat lam sithon 15 miliar. Si B item gadôh 5 miliar. Oh, piléh si B nyang 5 miliar. Sabab meunyoe tajak mita peumimpin beuadé lagée Saidina Umar, beuna rakyat lagée Saidina Ali dan Saidina Utsman. Nyoe bék neujak lakée peumimpin beuadé beulagée Saidina Umar, seudangkan rakyat lagée Abu Lahab, hana pat tacok. I kamoe hawa that peumimpin beuadé beulagée Rasulullah, hawa that peumimpin beuadé beulagée Saidina Abu Bakar. Meunyoe hawa peumimpin lagée Saidina Abu Bakar, jadilah anda-anda semua seperti Saidina Umar. Jadilah anda-anda semua seperti Saidina Utsman. Beujeuet geutanyoe lagée Saidina Ali. Bék hawa peumimpin lagée Saidina Umar, lagée Saidina Abu Bakar, seudangkan geutanyoe lagée Abu Jahai ngon Abu Lahab. Nan turi Abu Jahai. Abu Jahai, nan turi Abu Jahai. Abu artinya ayah. Jahlon artinya bangai. Ayah bangai. Berarti ubé-bé na bangai nyan yah hai mandum. Jadi kan arti Abu Jahai nan teupeu lé Abu bapak arti Abu. Arti Jahlon bodoh, bapak bodoh. Berarti Abu Jahai nyan yah ngeut yah bangai. Ubé-bé na bangai nyan yah. Maka meunyoe uroe nyoe na ureuëng nyang mantong peutimang bangai, jéh yah. Watée jameun, nyan ceurita jameun lé. Allah Taala neupeugét bangai, bangai neupeugét. Simak beugét. Nyoe malam nyoe hana lucu. Masalah droeneuh khém-khém laju ho mi keudeh. Geupeugét bangai lé Allah Taala. Neupeuduek bangai keue Tuhan. Neungieng kiban bangai-bangai. Hai geupike keu bangai, bangai that bangai. Neucok bangai neupeuduek ikeue Allah. Nyoe watée kukheun geupeuduek ikeue Allah, bék teubayang lam ulée droeneuh Allah meuteumpat. Neukheun lé Allah Taala bak bangai, "Ya Jahlu, hai bangai, aqbil, keunoe keue." Geukheun lé Allah, "Hai bangai, keunoe keue." Fa adbara. Keumudian bangai nyan ipeulikot Tuhan. Watée geuyue keue u Tuhan, ipeulikot Tuhan. Meunyoe surah geuyue keue keudeh, idong keue meunoe. Keumudian neukheun lé Allah Taala, "Ya Jahlu, adbir, hai bangai, balek keue." Ibeudôh bangai, ipeukeue-keue teuh Allah. Geukheun lé Allah, "Ma khalaqtul abda ajhala minka." Hantom peureunah kupeugét makhluk hai bangai nyang leubeh bangai nibak kah. Kah cukôp bangai. Maka tanyoe bék jeuet keu ureuëng bangai. Ka bangai mita ureuëng untuk peucarông geutanyoe. Mita ureuëng untuk peurunoe geutanyoe. Bék bangai taborong sidroe teuh. Na kaka 150 boh, man 150 bangai peusapat lam kaka tanyoe. Hah? Maka meunyoe hawa peumimpin nyang gét, beujeuet rakyat-rakyat nyang gét. Lôn hana lôn peusalah peumimpin. Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Kama takunu yuwalla alaikum." Ho neuh, simak beugét. "Kama takunu yuwalla alaikum." Kiban droe keuh meunan geujok peumimpin lé Allah Taala. Kiban akai droe keuh meunan geujok akai peumimpin lé Allah Taala. Kiban sifeuet droe keuh meunan geujok sifeuet peumimpin lé Allah Taala. Maka ureuëng droeneuh lam gampông Panté Aré nyoe, pakon geuchik ureuëng droeneuh teungku? Kareuna awak droeneuh awak ikot teungku. Watée tangieng sagoe nyoe cit hi aju asoe syeuruga. Hi. Ikeue hi aju asoe syeuruga. Blah deh hi aju asoe syeuruga. Jadi peue nyang neuk lôn peugah, bék peusalah peumimpin. Bék biôk-biôk ka teunak bupati. Biôk-biôk teunak gubernur. Biôk-biôk teunak geuchik. Nyoe teungoh maju teumeunak lawét nyoe. Teunak geuchik. Seueb geuchik. Geuchik nyan hék geuleueh ban pike. Nyang peudamé ureuëng meupaké geuchik. Nyang teumeken lam gampông geuchik. Nyang uruih pulan pulen geuchik. Nyang keunong teunak geuchik. Itanyoe ateueh nama ka meupaké lakoe ngon peurumoh plueng bak geuchik. Trok bak geuchik yue peudamé droe. Tieb uroe na ureuëng jak bak geuchik ureuëng paké. Peurumoh geuchik hai geungieng lé lubot geubeudôh peurumoh geupaké ngon geuchik. Karu geutanyoe geupeudamé lé geuchik, karu geuchik soe peudamé? Cit jaweueb. Geupeudamé lé Teungku Imum. Geubeudôh Teungku Imum geutampa peurumoh, soe peudamé? Maka uroe nyoe bék saléng tapeusalah hai tanyoe. Bék takheun keu pulan, takheun keu pulen bék. Geutanyoe ureuëng mukat mi meutuwah peugah gét ata droe, bék peubrok ata gob. Nyoe sagoe nyoe nan tukon lôn peugah lagée nyoe, ilée phon kubuka acara ngon tanyoe, na calon sagoe nyoe. Na peue hana ilée? Na. Tugaih tanyoe ureuëng mukat peugah ata droe gét. Nyoe boh timon, nyoe boh timon non biji gét that-that boh timon nyoe, meunyoe teukeudi tapajoh lam uroe tarek na puléh grah teuh. Peugah ata droe gét. Bék peugah boh timon gob brok, nyan boh timon nyan cit boh timon khom, hana gét nyan cit watée pula phon aneuëk-aneuëk inggée nyan, nyan boh-boh pingka mandum nyoe nyang boh tupat. Ka ata gob boh pingka, ata tanyoe boh tupat. Pat beda, nyang pingka nyan sigoe-goe tupat cit. Bék peubrok-peubrok gob. Ka meuho peue hana meuho an? Meuho kan? Ha, meuho. Nyoe lôn peugah, na lam seubagian wahyu Allah nyang geupeugah lé Malik bin Dinar. Lam wahyu Allah keu nabi-nabi nyang awai, peue teuma neupeugah lé Allah Taala, "Anallahu malikul muluk." Lôn Tuhan kheun Allah. Lôn raja sigala raja. Qulubul muluki wa nawasiha biyadi. Até raja, ubon-ubon raja na lam keukuasaan lôn kheun Allah. Faman ata'ani ja'altuhum alaihim rahmah. Soe nyang tem taát keu lôn, soe nyang tem takwa keu lôn, lôn peugét raja nyoe keu awaknyan sibagai rahmat. Raja nyoe isayang awaknyan, raja nyoe han dizalém awaknyan. Wa man asani ja'altuhum alaihi niqmah. Soe nyang han tem patéh keu lôn, soe nyang maksiet keu lôn, lôn peugöt raja nyoe keu awaknyan seubagai azeub. La tasyghalu anfusakum bisabbil muluk. Bèk lalè tajak teunak-teunak raja. Bèk lalè tateunak-teunak peumimpin. Lakin tubu ilallahi. Walakin tubu ilayya u'attifuhum alaikum. Teutapi meunyoe peureulèe raja beugöt, maka taubat keu lôn kheun Allah, lôn peugöt raja nyan sayang keupada gata. Nyan, neukalon mi meutuwah. Beurarti bèk tapeusalah siho tanyoe. Pakon peumimpin geutanyoe uroe nyoe lagèe nyoe? Pakon? Kareuna geutanyoe uroe nyoe lagèe nyoe. Pakon Aceh uroe nyoe lagèe nyoe? Pakon? Kareuna geutanyoe uroe nyoe lagèe nyoe. Meunyoe geutanyoe tatem taat mandum keu Allah, Allah Ta'ala akan neukirém peumimpin-peumimpin nyang göt. Hai. Lôn, jeuet lôn peugah bacut teuk. Jeuet peue han. Barosa neukalon. Ayah geutanyoe. Ayah. Turi ayah kan? Kon ayah droe. Ayah, Allahummaghfir lahu, almarhum, beuluwah kubu neubi lé Allah. Geuék keu peumimpin, tujuan gobnyan putra lé, untuk geupeugöt seumaksimal mungkin. Ubé-bé asé geupeugöt. Teutapi Allah Ta'ala beurkata laén. Allah Ta'ala neukeundak laén. Pakon neukeundak laén lé Allah Ta'ala? Mungken lam ileumèe Allah, mungken gohlom trok watèe Aceh nyoe göt. Mungken. Pakon lagèe nyan lam ileumèe Allah, mungken Aceh nyoe gohlom trok watèe göt? Kareuna rakyat gohlom göt. Maka mi meutuwah, bèk jak peusalah-salah peumimpin. Tanyoe sadar droe teuh. Bèk kheun keu peumimpin, nyoe pakon ka kapulan, pakon ka kapulen, hana kapeurumoh aneuk yatim. Bèk, tugaih geutanyoe kon kheun keu peumimpin. Tugaih geutanyoe putra cit, taubat keu Allah, maka Allah Ta'ala akan neukirém peumimpin-peumimpin nyang adil, peumimpin-peumimpin nyang peuduli keupada rakyat. Saboh. Nyang keudua, keu geutanyoe nyang reuncana jeuet keu peumimpin, peugöt janji ngon rakyat ubé-bé asé. Meunyo asé bèk peugöt. Nyoe meunyoe meunang lôn, taék u langèt keudeh mandum. Soe neuék u langèt? Ho rot taneuék u langèt. Nyoe meunyoe meunang lôn, rumoh 7 kali 15 tapeugöt sapo-sapo. Soe neuk peugöt rumoh 7 kali 15? Pat péng neuk cok? Maka janji bèk rayeuk-rayeuk that. Janji ubé-bé ék. Kareuna singoh akan dilakèe lé rakyat. Óh watèe lakèe han ék teuteumpati. Peumimpin nyoe tanggong jaweueb rayeuk that ngon Allah Ta'ala. Saidina Umar neupeugah, "Lau matat syah inda syattil Furat, la azunnu annallaha sa'ili yaumal qiyamah." Andai kata maté saboh kaméng bak binéh krueng Eufrat lam masa keupeumimpinan lôn, kheun Saidina Umar, maka ya lôn takot geutanyong lé Allah Ta'ala uroe akhirat, pakon maté kaméng. Hai Abu, Saidina Umar kon kaméng maté yo, kaméng maté yo geuh Saidina Umar, geutanyong lé Allah Ta'ala, "Umar, pakon maté kaméng lam masa droe keuh jeuet keu raja? Peue kaméng nyan hana ituho woe? Peue kaméng nyan hana eumpeuen? Peue kaméng nyan hana empat po?" Yo geuh Saidina Umar maté kaméng. Uroe nyoe kon kaméng maté, putra cit, ureuëng maté. Ureuëng deuk-deuk troe, hana yo. Pakon? Kareuna hana jiteupeue ubena rayeuk tanggong jaweueb peumimpin. Nyoe sigohlom ék jeuet peugah ayat-ayat kalée, baca ayat-ayat kursi ju sigohlom ék. Watée kana kursi, ayat-ayat ka tuwoe. Ayat-ayat ka ijak lam peugeu. Nyoe ka meuteumé duek ateueh kursi nyoe, nyoe deuh bak mata teuh péng inong, péng inong, laén hana meutamah. Bak kursi nyoe, apalagi bak kursi jéh. Putra deuh bak mata teuh, péng inong. Tamah péng, tamah inong. Na péng, na inong. Hana péng, hana inong. Nyoe sigohlom na ureuëng poto, mita ureuëng poto. Poto sagoe nyoe, poto sagoe jéh. Watée poto ka meulhat bak bintéh, ureuëng-ureuëng poto tan taturi lé. Maka hana peureulée meupaké geutanyoe nyoe. Bék jeuet politik geutanyoe lagée politik jahiliyah. Ka. Nyang keudua, jahiliyah nyan sigohlom geubangkét Rasulullah keunoe u donya, na agama cit. Nyang kon jahiliyah, nyang udeb lam masa jahiliyah. Agama peue awaknyan dimeuagama? Agama Nabi Ismail nyang geuyue ikuti agama Nabi Ibrahim. Simak beugöt untuk neuteu'oh seujarah. Ureuëng-ureuëng bak masa jahiliyah sigohlom geukirém Nabi u donya, ureuëng nyan nyang göt-göt na geumeuagama ngon agama Nabi Ismail, nyang geuyue ikuti agama Nabi Ibrahim. Masa terus berjalan, sehingga lahé lah sidroe tokoh lam kawan awaknyan nyang nan tokoh nyan adalah Amru bin Luhai. Soe nan? Amru bin Luhai. Amru bin Luhai nyoe ureuëng nyang sangat wibawa, na wibawa di dalam gerombolan ataupun lam keulompok jahiliyah. Ureuëng nyang paleng berpengaruh. Awaknyan uroe demi uroe gadôh agama bacut-bacut. Gadôh bacut-bacut, bacut-bacut, bacut-bacut agama. Sehingga tauhid nyang tersisa sangat niet bak masa jahiliyah. Niet that ka ureuëng nyang meuagama ngon agama Nabi Ismail. Dudoe lahé teuk sidroe tokoh, nyang tokoh nyan adalah Amru bin Luhai. Amru bin Luhai nyoe dianggap sebagai ulama lam kalangan awak jahiliyah, dianggap sebagai tokoh besar. Gobnyan ureuëng dermawan, gobnyan ureuëng le péng. Óh watée geupeugah haba item deungoe lé ureuëng. Jih beda mi meutuwah, ureuëng le péng peugah haba ngon ureuëng niet péng. Meunyoe ureuëng le péng peugah haba na soe deungoe, meunyoe ureuëng niet péng peugah haba hana soe deungoe. Nyoe, inoe kon, neubeudôh droeneuh Abu, nyang hana péng. Nyoe lakée meu'ah, meunyoe memang kaya mandum droeneuh lakée meu'ah. Neubeudôh droeneuh neujak bak keudè neupeugah haba ubé raya. Ubé raya neupeugah haba. Péng meusineuk tan. Nyan hana soe deungoe haba droe. Pakon? Tan péng. Teutapi ci beudôh keu ureuëng kaya, ijak bak keudè, nyan gohlom trok, gohlom gét iduek ka na soe hôi Teungku Haji. Kiban Teungku Haji? Teungku Haji piôh. Igét nyan pih meugrik-grik lheueh bulée geutiek geuh watée ihôi Teungku Haji, seunang geuleu-leu. Hana teuingat geuh ha bak awai hana teuntée haji, kadang cit hantu beulau. Ka hana teuntée haji nyan. Nyan meunyoe ureuëng kaya peugah haba, busoe 10 ipajoh lé tikoh na soe deungoe. Geubeudôh ureuëng kaya geujak geupeugah, "Uma geuh that gawat keujadian, putra i rumoh droe ku na busoe 10 kupuwoe sibak sikhan ipajoh lé tikoh." "Nyoe Teungku Haji, sikhan ipajoh busoe 10 lé tikoh." "Ah, na ureuëng anggôk busoe 10 ipajoh lé tikoh." "Pakon?" "Eh, péng." Meunan cit uroe nyoe, meunyoe ureuëng na péng peugah haba, adak salah na soe anggôk. Beusalah na soe anggôk. Pakat seueb ulama, pakat teunak ulama. Ureuëng nyang meupéng peugah haba, na soe anggôk. Na soe dukung. Apalagi meunyoe bak dunia pertiktokan nyan ék tajok gift keu ureuëng cit ramé ureuëng dukung idéh. Nyan keu Abu burangkari jeuet takheun na ureuëng dukung, maka beda ureuëng peugah haba meupéng ngon ureuëng peugah haba nyang hana péng. Amru bin Luhai nyoe ureuëng nyang dermawan, ureuëng nyang le harta. Bak saboh uroe, gobnyan geujak keudeh u nanggroe Syam. Syam nyan meunyoe uroe nyoe Suriah. Watée trok u nanggroe Syam Amru bin Luhai, geukalon peunduduek nanggroe Syam iseumah beurhala, iseumah patong. Neuteupeue beurhala? Beurhala neuteupeue kon? Patong. Iseumah patong. Lam pikeran Amru bin Luhai bahwa buet awak nanggroe Syam seumah patong nyan beutôi lam pikeran gobnyan. Pakon? Pakon beutôi? Kareuna nanggroe Syam nyan teumpat geupeutreun nabi. Nanggroe Syam nyan teumpat geupeutreun kitab lé Allah Taala. Watée Amru bin Luhai geukalon awak nanggroe Syam iseumah patong, lam ulée Amru bin Luhai beutôi seumah patong nyan. Watée geukalon meunan, geubeudôh Amru bin Luhai, geupuwoe saboh patong keudeh u Meukah. U Meukah geupuwoe. Geupeuduek teuk bak binéh Ka'bah, nyang nan patong nyan adalah Hubal. Patong Hubal. Geupeuduek bak binéh Ka'bah, watée geupeuduek patong bak binéh Ka'bah, geupakat ureuëng-ureuëng Meukah untuk seumah patong nyan. Kareuna Amru bin Luhai peugah, maka ubena ureuëng nyang na di Meukah bak watée nyan seumah patong Hubal. Nyan nyang peungaroh ureuëng nyang ka dipeugét keu tokoh lam gampông. Cukôp peungaroh. Meunyoe ureuëng laén pakat, han ipeubuet. Teutapi kareuna Amru bin Luhai nyang pakat ureuëng nyang beupeungaroh, ipeubuet. Ibeudôh awak Meukah Bak watée nyan iseumah patong Hubal. Uroe deumi uroe, uroe deumi uroe, gadôh laju-laju agama Nabi Ismail. Pudar laju-laju, bacut-bacut, bacut-bacut gadôh. Seuhingga ubena nanggroe Hijaz mandum ka abéh iseumah patong. Óh geukheun Hijaz Abu Meutuah na padum-padum boh nanggroe dalam. Meukah, Madinah, Jeddah, Tabuk, Yambu, Taif, nyan itamong lam kategori nanggroe Hijaz. Ubena ureuëng nanggroe Hijaz mandum diseumah patong, seuhingga dipeugét patong nyang paleng rayeuk saboh, nan patong nyan adalah Manat. Manat. Icok patong Manat nyan ipeuduek di saboh bukét nyang na di binéh Laôt Mirah. Bukét nyan beunama Musyallal. Ipeuduek patong Manat inan. Ubena ureuëng meulakée bak patong nyan. Óh watée musém khueng, meulakée bak patong beuitôh ujeuen. Óh watée hana raseuki, meulakée bak patong beuna raseuki, bak patong Manat. Lheueh nyan dipeugét dua boh patong teuk nyang paleng rayeuk. Peue treuk patong? Latta dan Uzza. Latta ipeuduek di Taif, seudangkan Uzza dipeuduek di Wadi Nakhlah. Ubena ureuëng bak watée nyan seumah patong mandum-mandum. Keumudian dicok patong 360 boh ipeuduek bak binéh Ka'bah. Seuhingga watée Nabi geubangkét keu Nabi, geuphok mandum patong nyan, geubasmi mandum, geudatangkan ajaran Islam. Patong nyang bunoe kon 360 boh nyan geupeuteubiet lé Nabi, geuphok, geutot mandum. Nyan kheueh nyan dasar punca ureuëng nyan seumah patong. Sawa punca dasar? Amru bin Luhai.